Уӕрӕсейы сбӕрӕг кодтой ӕфсӕнвӕндаджы кусӕджы бон. Бирӕтӕ йыл сӕмбӕлдысты сӕ куысты бынӕтты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ныртӕккӕ ӕфсӕнвӕндӕгты дӕргъ нӕ бӕстӕйы у 86 000 километры. Ацы транспорты хуыз адӕмӕн у уӕлдай ахсджиаг. Вагӕттӕ кӕм цалцӕг кӕнынц, уыцы бынаты чи фӕллой кӕны, уыдон та зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц, цӕмӕй куыст ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуа. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Людмила Брачковская, фарастаздзыд чызгӕй йӕ ныййарджыты фӕдыл ӕрбацӕугӕйӕ ацы заводы куы ратӕх-батӕх кодта, уӕды цӕстӕй кӕсы ӕмӕ йӕм уӕды хъуыдытӕ ис ныры онг дӕр. Ныртӕккӕ йӕхӕдӕг дӕр ам кусы, 40 азы фӕллой кӕны заводы. Йӕ сӕйраг куыст продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсын. Мое детство, да. Ацы бынатмӕ ӕз фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн ӕртыккӕгӕм къласы ма куы ахуыр кодтон, уӕд. Мӕ фыд мӕ-иу ардӕм ӕрбакодта. Скъола куы фӕдӕн, уӕд та бацыдтӕн ӕфсӕнвӕндагон техникуммӕ. Чысыл фӕстӕдӕр та ардӕм кусынмӕ. Уӕд мыл 19 азы цыд. Нӕ бинонтӕ иууылдӕр ацы къабаз равзӕрстой. Ныртӕккӕ мӕ чызг дӕр кӕддӕр мӕхи хуызӕн уыцы техникумы ахуыр кӕны. Людмилайы ӕфсымӕр Евгений та ацыд фӕсарӕнтӕм, бӕргӕ йӕ фӕндыд ацы заводмӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕ тыхтӕ бавзӕрста ӕндӕр ран. Работал в Казахстане до этого. Суанг 1979 азмӕ куыстон Казахстаны, уый фӕстӕ та ӕрбацыдтӕн ацы заводмӕ. Разӕгъгӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ам кусын. Ӕрӕджы ацы бинонтӕ сбӕрӕг кодтой ӕфсӕнвӕндаджы кусӕджы бон ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ бинонтӕ архайынц, цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕргом кӕной ӕфсӕнвӕндаджы кусӕджы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Людмилайы дӕр ӕмӕ йе фсымӕры дӕр сӕ фыд ахуыр кодта. Наша работа заключается в качестве... Сӕйрагдӕр нын у, цӕмӕй хӕрзхъӕд продукци рауадзӕм. Мӕхӕдӕг кусын, сваркӕ кӕм кӕнынц, уыцы цехы. Уым цалцӕг кӕнӕм вагӕттӕ. Дарддӕр та сӕ ӕмбырд кӕнын райдайӕм. Вагӕттӕ кӕм цалцӕг кӕнынц, уыцы заводы ӕрӕджы сбӕрӕг кодта йӕ юбилей. Вагӕтты хӕрзхъӕддзинады тыххӕй дызӕрдыг никуы ничи кодта. Фӕлӕ сӕйрагдӕр сты адӕм. Уыдон зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц, цӕмӕй сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуа. Къутӕрты Айда, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.